فنشكر ربا جل فاضت مواهب لنا وطريق الحق قد لاح لاهب. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Iri wane alfaga Fadilat Sheikh Abubakar Hassan Koocir Doktor kaŋ furo jine, Irkoy ma yaafa, ma suuji. Doktor day boro no kaŋ boro kulu ga a bay, boro no kaŋ gonda alfarma, boro mo no kaŋ alfarmante ga no a fun. Wo-din banda boro no kaŋ beeray koy no kaŋ gonda bayray kaŋ fun beeray kooni ga. A na nga wane baafuna kulu daŋ Irkoy ganayaŋ ra da Irkoy se haadimay, boro kaŋ si boro kulu dumi fanta, boro mo no kaŋ go kaŋ boŋ al'umma seeda, a si nga ga ti cimi bangandiyaŋ nangu kulu kaŋ cimi furo. Yaadin no a si humburu jance kowane jancey haali kulu dumi ra. Doktor Abubakar Hassan Koocir wo, mate kaŋ cine a na nga baafuna te nd'a, boro kulu no ga bay kaŋ a sinda boŋ beeray, boro no kaŋ gonda ladabay, boro no kaŋ ga ganda ye ganda, boro no kaŋ mana nga cawyaŋ guna ma boro fo fanta. Beeray to nda Abubakar Hassan Koocir kaŋ no hay kulu kaŋ i ga ba beeray kooni ma margu, a ga hin ka margu alal hakiika, amma sikka mana bara. Boro no kaŋ zaahidu no kaŋ si nduɲɲa diraw ra, a ga nduɲɲa fanta haŋ kaŋ a daŋ nga jine, nga ga ci nga ma Irkoy addiina bangandi borey se, nga ma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sunna cabe borey se. Alfa laabu nda laabuyaŋ a koy alsilaamataray bangandiyaŋ ra. A waazey dira jiirey kayna, a waazey kaŋ a te nduɲɲa ra, da i n'i margu-margu, alfa boro kulu no si hin ka me bay bumbo kaŋ na waazey te si bay waazu zambarey nda zambarey kaŋ nga bu ka dira ka naŋ. Lalla hakiika iri jaŋ ganji bambata, iri jaŋ kaaji bambata. Hakiikatan mate kaŋ Irkoy Ta'ala na nga talfo ta a ga, iri ga ŋwaaray Irkoy ma a wane yawtara kubay ka sinay. A si no zanka, a si no arkusu kaŋ ga a ce marga do, a si no arzakante wala talka ma ne a na nooru se no a go ga koy ka tu ni se. A go ga koy no nga ma cimi bangandi, nga ma Irkoy diya sunna hanna bangandi borey se, nga ma bangandi borey se haŋ kaŋ boŋ al'ummo ga kand'a. Yaadin ga, a dondon ka sinay nda annabiyaŋ fonda, a dondon ka sinay nda Irkoy waliyey fonda, a na gomni dase, Irkoy na gomno zayandi kala a to nangu kaŋ hunkuna Irkoy na ci a ma ka ka gomno din tuuriizo ŋwa kaŋ a duma nduɲɲa. Gomni mo sinda banandi kulu kaŋ Irkoy ga te gomni daseko se, alaahara kala a ma a daŋ aljanna. Iri ga laasaabu boriyandi iri wane imaaney ra nda seeda hanna kaŋ go iri se Abubakar Hassan Koocir boŋ kaŋ a bu gomni ra. Irkoy n'a timmandi gomni boŋ. Zama baakoy me a me si ne bine saray ne kaŋ a te ngey se, wala hari neeya kaŋ ga ti jancey hari kaŋ ngey di a ga. Innama alhamdulillahi day no boro kulu kaŋ gonda mu'amala ga ne. Borey kaŋ gonda ay mu'amala, ngey ga ti Ɲamay shabaabu diina alfagey nda cooto borey. Ahbaabey kulu ga bay wo-din ga. Yaadin no borey kaŋ yaŋ gonda ay mu'amala beeri fo si i game ra. Ba day ceeyaŋ ra no ni na Abubakar Hassan Koocir ce ka ne ni kwaara gonda waazu, lalla hakiika ni ma tabbatandi kaŋ a go ga ka waazo do no, da manci uzuri fo no kosaray kaŋ naŋ a mana du ka ka. Iri ga Irkoy jeera ŋwaaray, Irkoy Ta'ala a ma kande alsilaamataray se faaba, a ma borey no boro kaŋ ga goro alfago gurbi ra, kaŋ ga a goyey duma te. Irkoy diya albarka ra, Alkuraano albarka ra, annabiyaŋ nda diyawey da Irkoy waliya albarka.